Cov yawg no yog cov yawg sib tim los qhov npab na, saib yawg tias yawg heev tshaj na, npaj saib saib tau na. Npaj saib saib na, ob yawg no pab tiag tiag na. Ib ob peb. Yawg no yog yawg yeej lawm. Txuas ntxiv yav tom ntej no, txuas ob tug no ne, nej npaj saib tau le. Saib yawg leej twg heev dua ne. Ib ob peb. Ob yawg no mas tiag tiag li. Yawg no yeej lawm thiab lauj. Ob yawg no. Ib ob peb, siv zog tiag na. Ob yawg no mas siv zog tiag tiag na. Ntxaws ntxaws na, hais pab lawm. Siv zog yeej. Yawg no yog yeej thiab. Txuas ntxiv ntawm no mus txhua, txog ob khub no na. Ib, tab mas, ib ob peb, siv zog tiag na. Siv zog tiag na. Yog ua los, cov yawg no yog cov qhov npab ne. Cov yeej no los pem ntej no, cov qhov yeej a. Plaub tug ntej no plaub tug yeej na, es tso plaub tug no rov qab qhau dua saib leej twg yog tus heev tshaj ne. Txuas ntxiv tom ntej no mus peb mam faib khoom na. Cov no ces yog cov yeej ne, ob tug no ob tug yeej tab tom sib qhau ne. Xuas ne, ib ob peb, siv zog tiag na. Siv zog tiag. Ob yawg no mas tsis paub yog twg yog heev dua na. Siv zog tiag, siv zog li. Ob yawg no mas yog pem no yeej na. Cov no, txuas ntxiv no tshuav ob tug no ne, ob tug no tos peb yuav faib khoom ntag. Tam no peb los xuas, ib ob peb. Kuv li, kuv li. Tus yawm phab ob niam na. Tam sim no saib ob tug yeej los pab ua zom kawg. Nyob rau ntawm peb dov xyov cov kiv xib tw no yog ob tug khub no ob khub yeej ne, pab ua zom kawg ne. Ib, ob, peb. Ua koj rov qab dua, tab mas. Ib, ob, peb. Qai npab ntug ntog li ne ob yawg no. Tsis paub yawg twg yawg heev dua ne. Siv zog qas tiag na. Siv zog tiag. Yawg no yog yeej rov qab, kuv li na, kuv li na. Zaum no ces cov yawg no yog yeej na. Kuv los faib khoom rau lawv. Yog yeej tshaj yog thib ib yog twg? Los ntawm no. Yog thib ib mas yog ntawd yuav tau ob lub ne. Ob lub. Yog yeej tsis txoj li. Ib lub li. Yog yeej txoj li. Los ib lub li. Cov no los ib lub. Ib lub ces yog kuv lub xwb.